Team Robin Hood pa rin. Oh, Robin Hood versus team ni Jamie na lang. Hindi na video no. Okay lang yun. Sapat nang nasaksihan nyo yung ganung laro. Ay, hindi ako alam. 1-0. Partida, nakapantalon pa ako ha. Kaya mo matay si Batchoy. Patay. All one. Ah! Good. Pwede kunin yun. Pwede kunin yung tipin. Ako pa din tayo dito. All one pa rin, 2-1. 2-0 pala. Hindi pala na-shoot. Niluwa nga pala. 2-0 lang, Jules. 2-0 lang. Patay! Semi slow motion. Tuwan. Oh, let's go na. Oras. Huwag mo papasukin sa kanan. Ay! Automatic yan. 3-1. Pasukin mo sa kaliwa, huwag sa kanan ha. Hindi ba magkaliwa yun? 3-2. Huwag mo papasukin sa kanan. Sabag puta. Di ba kang puta siya? Oh, ano mo? Huwag mo papasukin sa kanan, sabi! Ba wala. Labas konti. Ganto. Yan. Huli. Good yan! Nice move. Tumatawa ang puta. Atras ako sana, wag mo magkakalit. All. All ba all? All 3 no? Ayun na nga kay Jules, oh, kita niyo yung score, oh, all 3 oh. Nakilog. Ba, 4-3. Ram. Good. Ay, matag! Kanya pa rin. Bago. Puta ka. Good. Good lang yun. Still yan. Ay, fake! Nice pass. Nice fake. 4-3. Lamang sila. Lamang yung may alam no. Step back jumper. Short. Oh, yun. Nakadre. Ha! Wala. Tayo na lang, hingal pa to. Wala. Ulit. Balik. Nice pass sa kalaban. Score. Gumalaw. Scorer. 40. Nice one. All 4. All four. Yan. All 4. Sila lamang eh. Ito. Dos. 5-4. Yan, lamang kayo.
pwesto ng maayos. Paano isa kalaban? What? 5-4, 5-4 lang, 5-4. Teardrop. 6-4, dalawa. Ano yung spike yun, Dre? Good. Kaya magpapasuko sa kanan. Kaya mo sa kaliwa. O, diba? 6-4, dalawa to sila. Ay, nawakan pa. Good. Good. Good steal. 7-4, tatlo. 7-4. Dos. Wala. Good. Putong ko yun na 8-4. Apat. Aba, inaapatan na kayo. Apat na yan. 8-4. Dos. Dos. 8-6. 8-6. Dalawa kayo. Swerte kayo, may scorer pa kayo. Nakalive pa yung gagawa nyo. Wala tayong video kanina. Wala na. Makita pa niya ano yun eh. Makita pa ako eh. 9-6, tatlo. Ba dapat i-video sa kanila? Kasi dapat sa kanila magalari. Hindi. 35 naman yun sila eh. 35. Kung lumipat na sila eh. Eh si Pitos, di ba magdadalawang taon na sa amin? Pwede pala yun. Siyempre, 6 months residency lang naman eh. Dito na. Pwede ka na magparehistro eh. Ngayon nakarehistro na dito yan. Dito, ano. Tatlo, 9-6. Nakamit pa kayo. Anong gagawin ang kwenta? Huli! Anong kwenta ang barangay namin doon? Dos. Gagawa. Napaliga nga lang. Wah! Uy na, yan ang violation. Naka-video yun, no? Hindi pwede mabawi. Tatlo, 9-6. Sa Facebook na mamaya yan, ha? Ay na sa'yo. 9-7. Bigyan mo to. Ay! Meron ka ba niyan? Huli! Okay, atin. Atin yan. Nico. Ang ilan to, atin? 9-7. Dos. Nice pass. 9-8. Isa na lang. Nice one. 0-8. Mukha mo si Mamon. 0-8. Oo naman. Dalawa to. Okay, dalawa. Good top. Oy, Jordan. 1-8. Tatlo ulit. Tatlo ulit. Tatlo. Uno lang. 1-9. 1-9. Dalawa pa. Ayun na. Pinatira. 1-0. Nauto ka. 1-0 na ulit. 1-0. 1-0.
Dos yan. Isa lang, isa lang, isa lang. Sige. Magandang laban to. Yes. Dos. Wow! For the lead. 2-1. Lamang Robin Hood. Tuwan, tuwan. Lamang na kabila, lamang kabila, lamang kabila. Barilin mo sila, Jun. Pull up. Short. Good. Nice cut. Hindi nilabas. Ayun na. Dalawa. Ang taas. Ngunit mataas na yung tumalon. All two. Oh. Kaya kapilap pa naman tayo ka sa akin. All two, all two. All 12, all 12. Thirteen, 12. Putang ina! All 13. All three. All three. All 13, all 13. Na Jimmy Butler sila, no? Shimmy? Ayun o. Shimmy. All 13, all 13. Daw, di mo lang nakita. Ilan pa? Ayun ang sasabi sa'yo, mata mo malabo eh. Okay no. Shimmy like it. Pasok ko din, pawis na pawis galing dito, no? Sa walang damit. Pag kumago siya, nakikadali siya sa akin sa loob. Hindi na ikaw yung pangit na kilala ko. Hindi, Dre. Siyempre, minsan, Kasi Jeremy ba to? Nag-SBS lang? siyempre. Yung sa Tuesday, ano yung sa Tuesday? Binitbit! Niluwa! Dapat, ang training talaga, papahirapan ka. Pag di ka nahirapan sa training, hindi training yan. Si Tyre niya, ingat. Parang asong ulol eh. Ganda! Nice move! Putang ina! Woo! Fourteen 12, 14-12. 14-13. 4-3! Play lang. Ayun no. Shimmy like it. Kaya mo yan! Magsiwala ka sa sarili mo! Ang ganda Puta ka, huli! Nice pass. ang puti. Puting-puti yung damit tol. Dos, dos, dos. 6-3. Hey, 6-3! Dos yun, dos yun, dos yun. 6-3. Geto! Oh, iwan to. Geto! Huli! Uwe, iwan ka. 3! Yan! Ay magpalit ng ano? Boom. Scoreboard. Nice pass! Woo! Tangin na ano. Naghang time. Tatlo, tatlo, tatlo. Lumalamang pa to sila, no? Tira mo! Ito, oh. Wala na. Tagal ng laro nito nila. 15 minutes na, oh. Bang na. Dos! Putang ina! 8-3!
Grabe naman tong team na to. Nang tatambak. Ganyan din lang ang namin sa inyo kanina kasi. Ako kalaban nyo eh. Hindi, 8-5 yun eh. Ay hindi, 9-5 yun eh. Hindi na kayo nakalito. 8-4. Nadulas ko, nadulas. 8-4, 8-4. Matalas, masyadong matalas yung pasa. 8-4, 8-4. Kalayok, kids. Tugal ng laro nila oh, 16 minutes. Wow! Yun lang. Open lane. 8-5, tatlo. 8-5, tatlo. Kaya to sa amin. Okay, nadulas. Butang ina. 9-5, warning. 5-5, 9-5. Not counted. 9-5. Strong side. Dos. Sapa. Warning ha, warning, 9-5. Anong meron? For the win? Outside! Gumano pa kasi siya eh. Lumabas yung negative step eh. Negative step tawag doon. 9-5. Warning 15, 19-15. Dos! Nineteen 15. Piso lang. Pwede naman raw piso eh. Last. 0-5. Parang gusto kong kalabanin tong nanalong team na to. Wala yan! Last 5 tayo, last 5. Swing. Dos. Nice break. Wala! Nice pick. Dos. 0-7. Tatlo. 0-7. Wala. Palit na. Migos! Sorry! Nakaharap eh! Shoot! Ay! Good. Sakit! Ay, ito! Dalawa sa akin! Lapas ha! Ba. Ayun na! Tapos! For the win. Diyan! Madulas! Hindi mo tapos! Diyan! Kapalitan dito! Yay! Ball game. Wala. 0-7 ha, 0-7. Choke to sila ha.
Okay, 09. Last warning. Game na. Last warning, last warning. Last warning. Ah, putang ina! Putang ina! Putang ina! Ball game!